Helo a chroeso nôl. So nawr ni'n mynd i wneud bach o ysgrifennu yn cod yn hun yn Python. Ni wedi siarad yn barod am sut i gosod Python ar cyfrifiadau, neu gallwch chi defnyddio gwefan wrth gwrs. A hefyd ni wedi siarad bach am Turtle Python, am crwbanod yma ni'n gallu defnyddio mewn Python a be ni'n gallu wneud. A nawr ni'n mynd i gael cyfle i ysgrifennu cod go iawn a gweld pa fath o bethau ni'n gallu wneud. So cyn i ddechrau, jyst cwbl o pethau bach cloi am Python. So mae Python, mae fe'n un o'r gaethoedd mwyaf poblogaidd, a mae fe'n defnyddiol dros ben mewn nifer o wahanol adrannau o wyddoniaeth. So mae hwnna'n gynnwys cyfrifiaduddeg. Ond mae fe hefyd yn defnyddiol pethau fel bioleg mwyn modelu systemau naturiol, hefyd mewn cemeg a ffiseg, so ffiseg enghraiff yn gallu defnyddio fe mwyn modelu pethau fel dadfeiliad yn blydrol. Mewn Mathemateg chi'n gallu defnyddio fe mwyn tynnu llun diagramau, siartiau, pethau felly, a hefyd mewn perianneg drydanol, chi'n gallu creu prototype digidol o cylchred a gweld pa mor defnyddiol bydd hwnna yn go iawn. Nawr, be ni'n mynd i wneud heddi, ni'n mynd i defnyddio crwbanod, ni'n mynd i defnyddio turtles a gweld be ni'n gallu wneud â hon. So, cyn i ni ddechrau, jyst bach am Python. Nawr, ni wedi trafod yn barod sut i defnyddio Python. Chi'n gallu mynd nôl at y fideo yna, mae'r link fyna, os nad ych chi wedi gwneud hon yn barod. Mae'n jyst mynd trwy sut i gosod Python ar eich cyfrifiadur, mae'n hollol am ddim. Neu, os ych chi moyn, chi'n gallu defnyddio gwefan, ond mae mwy o wybodaeth yn y fideo yna. A cyn i ddechrau, cwbl o pethau bach cyflym. Un o'r pethau mae rhaid ni sicrhau bod ni ddim yn neud heddi yw bod ni ddim yn enwi yn ffail ni yn Turtle. Os mae'n ni'n neud hwnna, mae hwnna'n mynd i achosi bach o broblem i ni. Ond, let's gweld be ni'n gallu wneud. So, penna'n ffail, right ar top y ffail, mae cwbl o pethau mae rhaid i ni ystyried. Mae pob ffail per turtle yn pob ffail gyda crwban yn dechrau gyda 3 peth gwahanol sydd angen arno ni. So, y peth cyntaf mae rhaid ni'n wneud yw dweud wrth Python a bod ni'n mynd i defnyddio'r llyfrgell Turtle, bod ni'n defnyddio'r Turtle library. So, dyma'r llinell fan hyn, chi'n gallu gweld import Turtle, so mae Python gwybod bod ni'n defnyddio Turtle. Wedyn mae rhaid ni roi enw un crwban, rhywbeth synhwyrol. Nawr, fi wedi galw Turtle fan hyn, crwban fi yn enfys. Cwbl o bethau rhaid rydych chi'n enwi a'ch crwban. Rhaid i chi sicrhau bod yr enw yn dechrau gyda'r llythyren, unrhyw llythyren, sy'n mots pa un, bod dim gwagle, so just un gair mawr, un gair ydy e, just dim enw wedyn gap a cyfenw enghraifft. Rhaid bod un gair. A mae fe'n defnyddiol iawn os chi'n sicrhau bod yn enw byr. Ddim byd rhy hir, a mae hwnna just oherwydd chi'n mynd i ysgrifennu yr enw yma llawer yn ystod a'ch amser yn ysgrifennu'r cod. A wedyn, mae'r peth olaf yma, mae hyn yn rhywbeth diwsiol, ond chi'n gallu dweud wrth Python pa siarp chi moyn ar eich crwban. So fan hyn, fi wedi dewis i wneud crwban fi mewn siarp crwban trwy Turtle. So, be na i wneud nawr yw na i just ysgrifennu hwnna. So, import Turtle. Nawr, chi'n gallu gweld bod fi wedi sillafu popeth yn gywir fan hyn oherwydd mae wedi newid lliw. Na i galw crwban fi'n enfys unwaith eto yw Turtle. A wedyn mae cromfachau fan hyn, a wedyn na i'n rhoi siarp i enfys, a mae defnodau fan hyn. So rhaid chi sicrhau, mae popeth sy'n wyrdd fan hyn rhwng y defnodau, ond sicrhewch bod chi'n defnyddio defnodau fel hyn a nid wneud 2 apostrophe fel yna, mae hwnna ddim yn mynd i gweithio. Okay, so, be ydyn ni'n wneud nesaf? So, let's go. So, sicrhau bod popeth yn iawn gyda'n cod eto. So, sicrhewch import Turtle. Nad ydych chi'n prif llythyrennau yn y llinell hon. Ie, mae hwnna'n edrych yn ffain i fi.
Let's gweld. Sicrhewch nad oes unrhyw gwaglen yn eich crwban. Na. Hefyd, mae'r turtle cynta i gyd yn llythrennau fach. A bod yr ail turtle fan hyn gyda prif lythyren ar y dechrau. Let's gweld os mae hwnna'n gywir. Ydy. Ia. Gwych. A wedyn y peth ola sydd dynnu fan hyn. Let's gweld. Y rhwng cron fachau dylai fod turtle myth lythrennau bach. Wedi ymgylchu a 2 dyfydnod fel hyn. Sicrhewch mae dyfydnod gwirionol a nid collnodau. A mae hwnna yn gywir fanna. Gwych. Ond mae fe'n werth pryd i chi'n dechrau codo, jyst i sicrhau pob tro bod chi'n sicrhau bod y llinellau cyntaf yn gywir. Nawr, ni moyn symud ein crwban. Nawr, ni wedi siarad bach am symud crwban ymlaen a symud crwban i'r dde. Nawr, fan hyn, dyma be mae fe'n edrych fel wrth i chi ysgrifennu yn Python. So, envis.forward cant, mae hwnna yn mynd i ofyn i'r crwban symud ymlaen 100 o picseli yw fan hyn. So, beth chi'n gweld bod hynna ddim yn yr llawer. A wedyn, envis.right, so mae hyn yn mynd i ofyn i'r crwban symud i'r dde, troelli i'r dde, a mae'r 90 fan hyn mynd graddau, okay? So, os fi'n jyst yn teipio hwnna i mewn, let's gweld beth sy'n digwydd. So, let's wneud envis.forward, and let's just wneud 100 o pixeli fan hyn, a wedyn envis.right, a 90 gradd, okay? Nawr, os fi just yn redeg hyn, so mae'n gofyn i fi achub, okay? Nawr, fi'n mynd i roi enw synhwyrol, na i just safio fe. No, document yn ffain. Rhaid i fi roi enw synhwyrol iddo fe. Be fi ddim mynd i wneud yw alw en turtle. Os fi'n alw en turtle, mae hwn yn mynd i chosi lot o trafferth. So, na i just galw e am nawr yn llinell syml. Fel ni. Achub. A na ni. Gwych, ti'n gallu gweld, mae wedi redeg, mae'n crwban ni mae envis wedi symud o fan hyn, symud ymlaen. Mae'n just drap fan hyn. Ia, na ni. So, symud ymlaen, 100 pixeli, a wedyn mae hi wedi troi i'r dde. Turned right, 90 gradd ongl sgwar. Gwych. OK. So, ni'n gallu cael ein crwban ni i symud. Nawr, be ni moyn wneud nesaf yw tynnu llun sgwar. Okay? So, mae dyn ni'r holl wybodaeth, ni'n gwybod sut i symud ymlaen, ni'n gwybod sut i troi i'r dde. Nawr, tynnu llun siarp, mae rhaid ni meddwl beth sy'n pwysig am sgwar. Okay? So, gyda sgwar, mae sawl ochr sydd ganddo, a beth yw'r ongl mae rhaid i ni troi. Okay? Let's gweld be ni'n gallu gwneud. So, os fi'n jyst yn rhedeg hyn unwaith eto, nawr, fi'n hapus fan hyn bod yn crwban ni yn symud ymlaen, a mae hi nawr mewn sefyllfa mwyn bod hi'n gallu symud ymlaen eto, so mae'n symud i lawr fan hyn, troi eto, a wedyn troi unwaith eto mwyn cwblhau yn sgwar. Nawr, gyda sgwar, mae pob ochr union yr un hyd. Mae rhaid i symud yr un pellter pob tro. So, fi'n mynd i ofyn iddi hi mynd ymlaen eto, a unwaith eto 100 o pixeli. A wedyn, wedi hi'n gwneud hwnna, bydd hi'n edrych tuag at gwaelod y sgrin. So, fi'n moyn iddi hi troi. Unwaith eto i dde, a unwaith eto ongl sgwar. Let's gweld beth sy'n digwydd nawr. So, rhaid fi achub eto. Na ni, so mae dyn ni hanner ein sgwar fan hyn. A nawr mae hi'n edrych tuag at ochr yma y sgrin, so fi moyn iddi hi mynd ymlaen eto, wedyn troi eto i'r dde, a fi'n credu bydd 90 gradd unwaith eto yn gywir, a wedyn i fyny unwaith eto. So, na i wneud 100 i'r dde, a wedyn envis.forward. A nawr fi'n mynd i roi un cyfarwydd arall, oherwydd be fi moyn yw erbyn y diwedd bod envis yn edrych
bod hi yn union yr un man ac yn edrych i'r un cyfeiriad a pryd oedd hi wedi dechrau. Let's go. So, achub. Okay. Fi wedi gwneud camgymeriad nawr. Let's gweld beth yw'n camgymeriad. So, let's gweld fan hyn. So, mae fe'n dweud wrtho i taw llinell rhif 9. Dyna ni. So, ti'n gallu gweld fan hyn, fi wedi sillafu rhywbeth am anghywir. So, llinell rhif 9, dyma ni. Fi'n jyst yn rhoi mewn fyna. Let's gweld. Gwych, na ni. So, o'r diwedd, mae hi wedi symud mewn un sgwar bach perffaith. Gwych. Okay, so, be ni'n mynd i wneud nawr? Ni wedi tynnu llun ein sgwar. Right, nawr, pe nesaf fi moyn wneud yw tynnu llun petrial. Nawr, wrth meddwl am tynnu llun petrial, eto, rhaid ni ystyried beth sy'n bwysig. So, sawl ochr sydd ein petrial, beth yw hudoedd llinellau yna, yr ochrau yna. Ydy pob ochr yr un faint, neu ydy rhai'n fwy a rhai'n llai, pa rai sydd yr un hyd a pa rai sydd ddim. A eto meddwl am pa ongl. Os chi'n moyn, os chi'n gallu stopio'r fideo am nawr, cael tro eich hun, a wedyn gallu chi dod nôl ond na'n dangos i chi yn union beth i wneud. Hefyd, mae dyn ni yr estyniad fan hyn, so wedi chi creu eich petrial mewn un ffordd, gweld chi'n gallu wneud efo sefyll mewn y ffordd arall. Right, os ni'n mynd nôl at fan hyn, so, fi'n gallu gweld be fi moyn yw gyda sgwad mae pob ochr yr un hyd, ond gyda petrial mae rai yn fwy hir na'r llaill. Be na i wneud felly? Na i adael yr un cynta yn cant. Be os fi'n wneud yr un nesa, ochr nesa, mae Enfys yn mynd i tynnu llun i fi. Na i wneud o... Let's wneud o'n llai o faint. Let's wneud o'n 30. Wedyn, yr un nesa, fi moyn i bod yn hir unwaith eto, a na i wneud yr un yma, y pedwerydd, yr ochr olaf, yn llai o faint unwaith eto. Nawr, os fi'n rhedeg hon, gwych. Nawr, mae dy fi petrial fan hyn. Ac chi'n gallu gweld mae petrial fi, mae fe'n ar ei ochr fan hyn. So, yr estyniad oedd i gael e o gorwedd ar ei ochr i sefyll yn syth. Ys gweld sut beth yw'r ffordd orau o wneud hwnna. So, be fi wedi wneud tro cynta yw yr ochr ar top. Yr ochr mae Enfys yn tynnu llun o yn gyntaf oedd yr un hir, a fi mwyn newid hwnna mwyn sicrhau taw y llinell cyntaf yw'r un fyraf. So, os ni'n mynd nôl at y cod, mae'n gwneud hyn 30. Nawr fi moyn yr un nesaf i bod yn hir unwaith eto, yr un nesaf yn fyr, a wedyn yr un olaf yn hir unwaith eto. Na ni, a gwych. So nawr mae dy fi petrial fan hyn, a chi'n gallu gweld mae fe'n sefyll yn syth, sefyll ar y pen. Na ni. Nawr, be os ni moyn tynnu llinell, tynnu siap sy'n bach fwy cymleth? Beth os ni moyn rhywbeth sy'n ddim yn 4 ochr, ond rhywbeth sy'n 6 ochr, os ni moyn tynnu llun hexagon? Nawr, mwyn wneud hynna, mae angen i ni gwybod beth yw'r ongl yma. Ni moyn gwybod yr ongl allanol, fel bod ni'n gallu dweud wrth y crwban, wedi i chi tynnu y llinell yma, ni moyn chi troi'r dde, a rhaid ni roi y graddiau cywir. Nawr, ni'n gwybod bod 180 gradd mewn ongl syth i gyd. So, os ni'n gwybod o fan hyn, i fan hyn yw 180, ni'n gwybod bod yr ongl mewnol, so dyna yw yr ongl tu fewn i'n siap, tu fewn i'n polygon ni, ac hefyd yr ongl allanol wedi adio gyda'i gilydd. So, y maint yma, yr ongl mewnol, a maint yr ongl allanol, os chi'n adio nhw gyda'i gilydd, y swm y 2 rif yma, bydd pob tro yn 180 gradd.
So, gyda yn hexagon nawr, os ni'n gwybod taw o fan hyn i fan hyn, os ni'n tynnu llinell, bydd hwnna wastad yn 180. Okay? Ni hefyd yn gwybod, os ni'n cymryd yr ongl allanol pob tro, bydd yr ongl allanol wastad yn adio i fyny i 360 grad. 360 yw'r nifer o 360 yw nifer y graddau mewn cylch llawn. Okay? So, ffordd arall o dweud hynna, mwyn i gweithio mas beth yw'r ongl allanol. So, 360 wedi rannu gyda nifer ar ochrau'r siap. So, yn achos yma 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 ochr sydd dyn ni yn gyfan gwbl. So 360 wedi rannu gyda 6, bydd hyn yn rhoi yr ongl yma, yr ongl allanol. A fan hyn, popeth yn adiola fyny i 360, a felly ni'n gwybod bod 6 wedi lluosi gan 60 gradd i 360. So let's gweld os ni'n gallu tynnu llun yn hexagon, okay? So, ni'n gwybod bod yr ongl ni moyn yn achos yma, nid 90, nid ongl sgwar ni moyn, ond 60 gradd. Okay? Nawr, let's gweld beth sydd rhaid ni ystyried. So, meddwl am pa ongl sydd angen i roi yn y ffwythiant. Ni'n gwybod yn barod, o fan hyn, ni moyn 360 wedi rannu gan nifer ochr y siap yn achos yma 6. 360 rand 6 yw 60 gradd. Ni'n gwybod hwnna. Wedyn, rhaid ni cofio fod angen yr un nifer o chmynion, y forward ymlaen, arnom a sydd ochr i'r siap. A wedyn, mae rhaid ni cofio fod angen un nifer o chmynion i'r dde, a sydd onglau allanol i'r siap. Hynny yw 6. Nawr, eto, os chi'n mynd stopo'r fideo fan hyn, cael cyfle chi'n gweld os chi'n gallu gael eich crwban creu hexagon, a bys ni'n nôl mewn eiliad. Okay, gwych. Nawr, let's gweld os ni'n gallu wneud hyn. So dwi yn mynd nôl fan hyn. Nawr, na i wneud hyn bach yn fwy o faint i ddechrau. Fi'n mynd i wneud pob... Actually, So, beth cyntaf fi moyn wneud yw fi moyn un crwban mynd ymlaen, a fi'n mynd i gofyn iddi hi mynd ymlaen 100 o pixeli. A wedyn, fi moyn iddi hi troi i'r dde, a eto ni'n credu taw 360 wedi rannu gan 6, hynny yw nifer o ochrau, yw 60 gradd. A mae rhaid i fi wneud hwnna 6 o weithiau, unwaith ar gyfer pob ochr. Nawr. Right. Mae faint i hwnna. So fi wedi wneud 1, 2, let's gweld, os fi just yn mynd fan hyn a fi'n copio gyda, bydd hynny'n cymryd llai o amser i fi. 3, 4, 5, 6. Okay? So mae 6 orchymyn i mynd ymlaen, 6 orchymyn forward, a hefyd 6 orchymyn i troelli i'r dde. Okay? Os fi'n safio hyn nawr, a wedyn rhedeg unwaith eto, gweld os ni'n tynnu llun hexagon. Gwych! So, chi'n gallu gweld, ni wedi tynnu llun yn hexagon. A mae 1, 2, 3, 4, 5, 6 ochr gyda ni. Fab. Gwych. Nawr, ydyn ni'n gallu tynnu llun heptagon. Mae heptagon, mae ganddo 7 ochr, okay? Ond y problem yw, 360 wedi rannu dy 7. Dydw i ddim yn hollol siŵr beth yw hwnna. Sa'n gallu gwneud hwnna, fy men yn hawdd. Ond, be fi'n gallu wneud, fi'n gallu gofyn i Python wneud hwnna dros dy fi. Dim rhaid i fi gweithio mas yn union beth yw e. So, chi'n gallu gweld fan hyn, ni'n gallu defnyddio 360 wedi rannu gyda 7. So, ar eich byseddfod, ar eich cyfrifiadau, bydd chi'n sylweddoli does dim symbol ar gyfer rannu. Rhaid i defnyddio y slash yma. So, os na'n dangos i hwnna i chi nawr, mynd yn ôl. Na ni. So, fi moyn iddi hi troi 360
wedi rannu 'da 7. A eto 360 wedi rannu 'da 7. A 360 wedi rannu 'da 7. 360 wedi rannu 'da 7. A 360 wedi rannu 'da 7. Ac yn olaf. Gwych, na i achub hwnna nawr. Nawr, cyn i fi redeg fi wedi gwneud un camgymeriad bach. Fi moyn i chi gweld os chi'n gwybod beth yw e cyn i fi redeg y cod, oce? Okay? Nawr, os fi'n redeg hon, mynd trwy ddo, ond ni ddim cweit yn gorffen heptagon, oherwydd fi ond wedi rhoi 6 gorchymyn ymlaen a 6 gorchymyn i'r dde. Moyn i fi gallu gorffen hon, os fi'n mynd fan hyn, copio a gludo unwaith eto. A wedyn, os ydw fi'n redeg unwaith eto, tro yma, fi'n gobeithio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a dyna ein heptagon. Okay, ond, beth efallai chi wedi sylweddoli pryd fi fan hyn? Nawr, oedd hwnna just yn siarp gyda 7 ochr, ond mae hwnna'n eitha lot o god, right? So, dychmygwch os ni moyn wneud siarp gyda 10 ochr, okay? So, moyn wneud dectagon. So, sawl llinell o god chi'n credu sydd angen arno yn mwyn creu decagon, hyd yn oed. Okay? Wel, wedi ysgrifennu mas, fel hyn. So mae 20 llinell dynnu, oherwydd ar gyfer pob ochr, mae angen un forward fan hyn, rhywbeth i orchymyn ymlaen, mae hefyd angen un i'r dde. So ar gyfer pob ochr, mae angen 2 llinell o cod arno ni. Nawr, mae hyn yn mynd i cymryd achem i ysgrifennu allan. So os ffordd fwy synhwyrus, ffordd arall allan ni wneud hyn, a wneud pethau bach fwy gyflym ac yn bach fwy taclus hefyd. So, be ni'n gallu gwneud i defnyddio'r dolen for loops mwyn ni gallu wneud hyn, okay? So, let's gweld. Be rydw i wedi wneud fan hyn i roi nifer o ochrau y siarp, y polygon fi moyn, a fi moyn 10. So, dyma ein newidyn variable yw hyn. A fi'n gallu newid y rif yma beth fi moyn. A dyma lle mae'n dolen ni yn bodoli. So, for I in range nifer o ochrau. So, ar gyfer pob rif sydd yn y range nifer o ochrau, sydd 10, fi moyn i enfys symud ymlaen 50, a fi moyn i troi'r dde 360. A eto, chi'n gallu gweld, mae'r newidyn fan hyn hefyd. So, dim ond unwaith mae'n rhaid i fi ysgrifennu. Let's gweld beth sy'n digwydd i'r cod os fi'n wneud hyn. So, mynd nôl, fi'n mynd i gael gwared, fi'n delay hon i gyd. Nawr, let's go nifer ochrau, a mae'n just gael 10. A wedyn dyma'n dolen for loop, for e dot in range, nifer ochrau. A fi moyn enfys symud ymlaen. A na i wneud... Nes na i 50 eto, fi'n credu hynny'n dda. A wedyn fi moyn i enfys troi'r dde. A eto, be ni moyn yw 360 wedi rannu gan nifer ochrau. Nawr, mae rhaid chi sicrhau bod popeth wedi sillafu'n gywir. Okay. Fi'n credu bydd hwnna'n gweithio. Fi'n newydd achub gweld os bydd o'n redeg, a ni'n gallu gael ein decagon. Na ni gwych! So, chi'n gallu gweld 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni wedi creu siarp gyda 10 ochr. A beth sy'n dda am hyn yw mae fe'n rili hawdd i ni newid hon mwyn creu siapau sy'n fwy neu lai o faint. So, be fi'n gallu gwneud? Fi'n gallu mynd o 10, beth sy'n digwydd os fi'n gwneud rif sy'n lot yn fwy. Beth os fi'n gwneud 33 er enghraifft. Achub hwnna, redeg.
O, na ni, chi'n gallu gweld mae wedi mynd bant o'r sgrin. Na ni, a os fi'n neud yn fwy o faint, chi'n gallu gweld. Na ni, bant o'r sgrin mae mor fawr. Gwych. So, fi'n gallu yn hawdd gan newid ond un rif yn hyn, tynnu llun siarp gyda 33 ochr. Os oedd fi moyn neud e'n ffordd o'n i'n gwneud yn gynharach, gyda ysgrifennu 2 linell o cod ar gyfer pob ochr, bydd rhaid fi ysgrifennu 66 llinell o cod just i wneud sharp syml fel hyn. Ond gyda'r system yma, gan defnyddio ein for loops, ein dolen for, fi'n gallu wneud hyn yn really gyflym. Chi'n gallu gweld, mae hyn yn really fawr, felly na i newid hon. Let's wneud hyn bach yn llai, gweld fi'n gallu cael popeth ar yr un sgrin. O, na ni, gwych. A chi'n gallu gweld, mae fe'n edrych nawr. Mae fe'n edrych bron i bod fel cylch. Dydy o ddim yn cylch fi'n gafo. Fi'n gafo bod e'n rhywbeth gyda 33 ochr. Ys gwybod beth sy'n nesaf. Gwych. Nawr, be fi moyn i chi wneud nawr yw gweld chi'n gallu tynnu llun tetradecagon. So mae hyn yn siarp yn 14 ochr. Okay? So union yr un cod sydd yn ni fan hyn. So gych chi'n rhaid chi'n wneud yw creu variable. A rhoi 14 er mwyn creu siarp 14 ochr. A wedyn dyma ein loop fan hyn. A chi'n gallu gweld, mae fe'n bwysig fan hyn. Mae dyn ni yn gwagle fan hyn. Be fi'n hyn gwasgu tab i sicrhau bod y cod yma o fewn y dolen, o fewn y loop. Os fi'n mynd yn ôl, fi'n cael gwared ar y gwagle yma. Gweld beth sy'n digwydd. Chi'n gweld, mae fe'n dweud expected an indent block. Oedd yn disgwyl bod rhywbeth oedd yn disgwyl bod fi wedi tabio fan hyn er mwyn rhoi popeth mewn i'r loop. Gwych. So os ydych chi moyn gallu stopio'r fideo fan yma a gael cyfle chi a chi'n gweld os chi'n gallu creu ein siarp. Gwych. Okay. So nawr chi'n gallu wneud nawr bod chi wedi ysgrifennu'r cod a chi'n gallu wneud gyda 14 ochr. Dewiswch unrhyw rif ar hap, rhyw rif rhwng 1 a 100. Eto, nes i dewis 33. Eto, gyda fi, o'ch chi'n ei gweld, gyda pryd nes i siarp fawr, neu siarp gyda nifer o ochrau. Oedd e'n mynd bant o'r sgrin, so falle beth chi'n moyn wneud eto yw defnyddio llai o pixeli gyda ymlaen. Gweld os chi'n gallu darganfod beth yw enw eich siarp. Dydw i ddim yn gwybod beth yw enw siarp gyda 33 ochr. Os ydych chi'n gwybod, gadewch i ni wybod. Okay, gwych. So beth chi'n gallu gwneud nawr yw eto chi'n gallu chwarae gyda hyn a dewis unrhyw rif ar hap rhwng 1 a 100 i gweld beth sy'n digwydd a gweld maint y siaper ydych chi'n gallu wneud. Eto, wrth i ni ychwanegu fwy o ochrau, mae'r peth yn edrych, mae'r siarp i edrych yn fwy tebyg i cylch. A un ffordd o meddwl am cylch yw taw polygon yn dio gyda anfeidraidd o ochrau. Dyn ni ddim allu wneud hynna mewn Python, ond dyna un ffordd o meddwl am un ffordd o meddwl am cylch. Gwych. Okay. Nawr, ni wedi trafod am pen i fyny a pen i lawr, pen up and pen down, a sut mae hyn yn gallu effeithio ar ein cod. Okay? Nawr, chi'n ysgrifennu y cod fel hyn, so envis.penup, a wedyn mae dyn ni cronfachau, a os dim byd yn y cronfachau, a mae hwn yn rhoi y pen i fyny, a mae un yn rhoi y pen i lawr. Nawr, be fi moyn wneud yw gweld os fi'n gallu tynnu llun 2 siarp wahanol, okay? A mae rhaid i fi defnyddio pen i fyny, pen up a pen down er mwyn gallu wneud hyn. Let's gweld beth sy'n digwydd os fi'n defnyddio y cod canlynol, okay? So mae dy fi fan hyn range 4, so rhywbeth jyst gyda 4 ochr sydd dy fi, fi'n credu. So be chi'n credu wrth edrych ar hyn, chi'n gallu meddwl beth yn union chi'n credu bod ni'n mynd i tynnu llun o. Right, eto, mae'r mewnoliad fan hyn
yn bwysig, chi'n gallu gweld mae'r munud fan hyn yn sicrhau bod y gorchmynion yma tu fewn i'r dolen ffô, tu fewn i'r ffô lŵp, ond mae rhain tu allan i'r lŵp. Okay? Nawr, na i ysgrifennu hwn mas, a let's gweld beth sy'n digwydd. Chi'n gallu dilyn fi gatre. Okay, let's gael gwared ar hyn. So, for I in range 4. Eto, mae fe'n tabio yn syth. Enfys dot forward, mae'n iddo chi symud ymlaen. Let's wneud count o pixeli. A fi moyn i chi troi i'r dde 90. Gwych. A be o'n nesa? Right, so fi moyn iddo hi mynd ar pen i fyny. A wedyn symud ymlaen, troi'r dde, mynd ymlaen eto, troi i'r chwith. Okay, so mae dyn ni gorchmynu newydd fan hyn, troi'r chwith, so enfys dot left, a bydd hi'n troelli i'r chwith, a wedyn pen down. So pen up, forward, a right. Let's gweld. Dot pen up. Pa mor bell yn mwyn iddo hi'n mynd. Let's just wneud 50 am nawr, gwrs, mae hyn gweithio. I'r dde, forward. Nawr eto, mi wedi rhoi'r pen i fyny, so ydy chi'n credu bod yn mynd i tynnu unrhyw llinellau yn y darn yma, neu na? Pa mor 90 i'r chwith. A nawr fi'n mynd i roi y pen i lawr, pen down. A eto, does dim angen, dim byd yn y cron bach efo yna. A wedyn, fan hyn ymlaen. Fi'n mynd i wneud loop arall. Is hyn yn fwy neu'n llai? Llai. Let's wneud hyn. Troi i'r dde. Okay, let's gweld os mae hon yn mynd i gweithio. O, fi wedi gwneud camgymeriad. Gweld. Right, so mae'n dweud fi beth yw camgymeriad fi'n ngofio y gair in fanna. Trideg. Neu 1. Gwych. Okay, so, be fi wedi gwneud? Chi'n gallu gweld, wrth edrych ar y cod, mae enfys yn tynnu llun y sgwar cyntaf. So, eto for I in range 4, a mae hi'n ymlaen a troi'n dde, 4 waith mwyn tynnu llun sgwar. A wedyn fan hyn, mae'r pen yn dod i fyny, a mae hi'n mynd ymlaen ac i'r dde, ond oherwydd mae'r pen i fyny, dyd hi ddim yn tynnu unrhyw llun. Os fi'n cael gwared ar hyn, so wna i gael gwared ar pen down, a hefyd pen up. Let's gweld yn union beth sy'n digwydd os ydw i'n gwneud hyn. Ni, so 1 a gwych. A chi'n gallu gweld, mae fan hyn wedi parhau i tynnu llinell, oherwydd ni ddim wedi dweud wrth y crwban i tynnu y llinell, tynnu y pen i fyny. Be os dwi'n just dweud wrth enfys i roi y pen i fyny? Okay. A wedyn rhedeg. Ni. Okay, so problem sydd 'da fi nawr. Ni dweud i'r crwban tynnu y pen i fyny, ond soed i dweud pryd i tynnu'r pen i lawr. So, mwyn wneud hwnna, mae angen pen i fyny a pen i lawr cyn bydd hyn yn gweithio yn gwbl gywir. A mae dyn ni un sgwar, a mae sgwar llai o faint tu fewn. Gwych. Okay, nawr,
hyd yn hyn, ni just wedi bod yn defnyddio yr un pen, a'r pen yna yn D. Ond mae nifer o lliwiau wahanol rydyn ni'n gallu defnyddio, okay? Nawr, mwyn wneud hwnna, dyma beth sydd rhaid ni teipio, dyma'r gorchymyn sydd angen yna ni, bydd enw yr crwban wedyn dot pen colour, okay? A chi'n just rhoi un o'r lliw mi'n fan hyn mewn y cronfachau gyda dyfynodau. Rhaid i chi ystyried, mae colour wedi sillafu yn y ffordd Americanaidd, does dim i bedol yn colour fan hyn. Nawr, fi wedi dweud green fan hyn, ond mae nifer o lliwiau wahanol. Os chi'n clicio ar y link fan hyn, bych chi'n gallu gweld mae llon llwyth o lliwiau rydyn ni'n gallu gwneud. Ond am nawr, let's mynd nôl. Fi'n mynd i wneud y right lan y top fan hyn. In this dot pen colour, eto heb i bedol, a fi moyn un coch am nawr. Okay. Safio, a rhedeg unwaith eto. Gwych. Gwych. A nawr chi'n gallu gweld unrhyw un llun, ond nawr mae popeth wedi darlunio trwy mewn coch. Tybed os ydw i'n gallu creu sgwar mewn un lliw o'r sgwar sy'n llai mewn lliw arall. Lle chi'n credu mae angen i fi roi hwnna yn y cod? Gwych. Yep. So, be fi moyn chi'n gwneud nawr yw creu sgwar gyda lliw gwahanol ar pob ochr. So, bydd yr ochr yma yn goch, yr ochr yma yn glas, yr ochr yma yn aer, a gan y blaen, ac yn y blaen. Nawr, fi'n mynd i roi awgrym i chi. Mae hyn yn lot yn haws os nad ydych chi'n defnyddio for loops. Os chi'n just yn ysgrifennu pob llinell. 4 ochr, felly fi moyn 4 lliw. Eto chi'n gallu edrych ar y gwefan fan hyn am fwy o gwybodaeth am pa lliwiau sydd ar gael. A falle bydd chi'n ffindio bod y llinellau bach yn denau, chi'n gallu gwneud nhw'n lletach, chi'n gallu gwneud y llinellau yn fwy trwchus drwy defnyddio hyn. So, be fi'n mynd i wneud ar enghraifft, os fi'n wneud envis dot penwidth, a na just rhoi 5 a gweld be mae hwn yn wneud. Fi'n gobeithio, fi'n mynd i cael llinell sy'n be fi'n wneud nawr? Just width, ddim pen width, na ni. Na ni, chi'n gallu gweld lot fwy trwchus sy'n bach yn haws i gweld. Right, so, dyna be fi moyn chi'n neud nawr, i gweld, dim ond un sgwar sydd angen, so mae'n cael gwared ar hyn. Dim angen hwnna. A fi moyn cael gwared ar y dolen, a gweld os ydw i'n gallu creu sgwar perffaith ond gyda 4 gyda be fi moyn neud nawr yw gweld os wedi'n gallu creu sgwar perffaith gyda 4 ochr o lliwiau wahanol. Okay, so moyn neud hwnna, be fi'n mynd i neud? Roi hyn fan hyn i ddechrau. Bydd hwnna bach yn haws fi'n credu. Nawr, na i wneud yr ochr cynta yn goch. Mae hwnna'n ffain i fi. A nawr, na i copio eto. Fi'n mynd i adael cwbl o llinellau i wneud pethau'n haws. Mae 4 ochr, a fi mewn 4 lliw. So, ni'n gwybod taw coch i fi. Let's trio glas, blue. Let's trio gold, oer. A beth am porffor. Gwych. Achub. Rhedeg unwaith eto. Gwybod sydd ni. Coch, glas, aer a porffor. Gwych. A eto mae lon loeth o lliwiau chi'n gallu defnyddio gyda yn crwbanod. Gwych. Nawr, ni wedi creu ein sgwar, ond beth os ydw i moyn llenwi y sgwar? Nawr, mae dy fi sgwar, ond mae'r tu fewn yn wyn. Mae hwnna bach yn diflas. Mae'n rhywbeth bach fwy cyffrous. Mae'n gallu llenwi y siap.
Nawr, mae rhaid ni dweud 3 peth o'r Python yn mwyn allu wneud hyn. Ni moyn dweud y Python pa lliw ni moyn llenwi. Ni moyn dweud wrth Python pryd i ddechrau llenwi'n siap a pryd i gorffen, pryd i stop o llenwi'r siap. Fel bod Python gwybod pryd mae'r siap wedi gorffen. So, mae rhaid i ni wneud cam 1, dweud pa lliw ar right ar ddechrau'r bloc cyn i ni tynnu llun y siap. Wedyn mae rhaid i ni cam 2, dweud pryd i ddechrau. Eto, cyn i ni dechrau lluniad i'r siap. Ac yn ola mae rhaid i ni wneud cam 3, yw gorffen pryd i ni wedi gorffen tynnu llun y siap. Nawr, yn mwyn wneud hyn, mae angen 3 gorchymyn arno ni. So, enw'r crwban .fill colour, eto sylwch bod dim i bedo. A mae hyn yn mynd o flaen yn siap. A wedyn mae enw'r crwban .begin fill, er mwyn i ddechrau llenwi, a enw'r crwban .end fill. Pryd ni wedi gorffen tynnu llun y siap. Eto, sicrhewch bod dim byd rhwng y cram fache, ond angen rhywbeth yn hyn sydd angen arno ni. So let's gweld sut mae hyn yn gweithio. Right, be na wneud? Na i cael gwared ar hon i gyd, a nawr pryd bydd dynnu ochrau D. D yw'r peth fwy o syml, dyna be mae Python yn wneud os nad chi'n rhoi lliw iddo fe. So let's say envis dot, beth yw e? Fill colour. Let's just wneud coch am nawr. Gwych. So ni'n gwybod nawr bod unrhyw siap ni'n creu ni'n mynd i cael ei llenwi gan coch, ond mae rhaid ni ddechrau. So envis dot begin underscore fill. So mae fynd i dechrau llenwi. Nawr fi moyn creu yn siap ni for I in range 4. Fi just mynd i creu sgwar unwaith eto. Envis yn mynd ymlaen, let's mynd i count trwy yma. Troi fe eto 90 gradd. Wedi iddo fo wneud hwnna, wedi i ni mynd troi hyn a gorffen ein ffolw, gorffen ein dolen ffôl. Ni moyn dweud wrth envis, wrth y crwban, bod ni wedi gorffen, a hwnna eto end fill ni'n defnyddio fan hyn. A dim byd yn y cram fache. So let's gweld beth sy'n digwydd os ni'n rhedeg hon. Be fi wedi wneud? Forward. Fi ffili sillafu unwaith eto. Na ni. So ni'n rhedeg hon. Na ni. Gwych. So, ni'n gwybod, ni wedi creu llinell trwchus, a oherwydd dydw i ddim wedi dweud cyfrifiad i newid lliw y llinell, mae fe wedi aros yn ddi. A wedyn ni moyn llenwi gyda lliw coch. Mae fe'n dechrau fan hyn cyn i ddechrau creu siap ac yn gorffen fan hyn. Chi'n gallu gweld mae fe'n llenwi'r siap right ar y diwedd. Fab. Gwych. Nawr be fi moyn wneud yw, ydych chi'n gallu tynnu llun 2 sgwar sy'n sefyll ar wahân, so dyn ni ddim yn twtio, dyn ni ddim ar unrhyw cysylltiad, dim ymylion ar bwys i gilydd, a bod gan un amnelliad air, so mae dy un ochrau lliw air, a mae hon wedi llenwi mewn glas, royal blue, bydd yn edrych yn swish fi'n credu, a wedyn dyna'r llall, fi moyn sgwar arall, gyda ochrau coch sydd wedi llenwi yn sea green gwyrdd y môr. So mae hyn yn haws os ydych chi'n defnyddio'r dolen ffôl. Yn gyda bydd angen 2 arnoch chi. Paidiwch ag nofio i defnyddio pen up a pen down, oherwydd chi ddim moyn unrhyw cysylltiad rhwng y sgwar. A eto, os chi moyn, chi'n gallu gwneud y llinellau yn fach fwy trwchus. So os chi moyn, stopiwch y fideo nawr, a wedyn na'n dangos i chi yn union sut i gorffen pethau wedi chi cael cyfle. Right, so fi moyn creu 2 sgwar, un gyda amnelliad llinell air,
a un gyda amlinellau llinell yn goch. So let's creu yn gyntaf. Right, so dyma beth sydd 'da fi yn barod. Let's cael gwared ar hyn. Mynd gan hyn, fi moyn llinell eitha trwchus. So am yr un cyntaf, fi moyn enfys dot pen colour. A fi'n credu fi moyn air na ni. So, fi wedi dweud fi moyn pen sy'n air, a fi moyn llenwi y sgwar yma, enfys, a wedyn fill colour, pa lliw fi moyn llenwi hyn, a fi moyn llenwi hyn yn royal blue. Na ni. Gwych. A cyn i fi ddechrau tynnu llun yn sgwar, fi moyn dechrau fan hyn, begin, fill. A sdim angen unrhyw beth am y cam bach. Okay. Gwych. Nawr, fi moyn tynnu llun y sgwar. Let's wneud for I in range 4. I just wneud yn syml fel hyn. Enfys dot forward. Os ydw i'n gallu sillafu'n forward yn gywir tro yma. Let's wneud 100 unwaith eto, yn credu hynny'n gweithio'n dda. A fi moyn i crwban troi i'r dde wedyn. So let's just gweld... wedyn, so nawr fi wedi tynnu llun yr holl sgwar cyntaf, a fi moyn just gorffen llenwi fan hyn. So nawr fi'n gobeithio, dylse hyn creu un sgwar ni sydd yn air a sy'n las. Os ni'n redig hwnna. Na ni. So, amlinell air a mae wedi llenwi yn las. Nawr, peth nesaf fi moyn wneud yw creu sgwar arall. A fi ddim moyn yr sgwar i gael unrhyw cysylltiad. So, fi moyn i enfys, na i gofyn iddi hi symud, mae'n 100. Fi moyn symud, let's wneud 200 fi'n credu. A fi moyn tynnu'r pen i fyny er mwyn i'r hyn. So, I moyn llinell o fan yma i fan yma. So, dot pen up. Codi'r pen. A fi moyn i'r crwban symud ymlaen. A fi'n credu bydd 200 yn gywir. A wedyn, cyn i fi ddechrau ar y sgwar nesaf, fi moyn rhoi y pen i lawr unwaith eto, fel bod fi'n gallu dechrau tynnu llinellau. Nawr, fi moyn newid lliw y pen sydd 'da fi. So, mae fe'n air ar hyn o bryd, ond fi moyn newid e i goch. So, newid y lliw i coch. Gwych. A fi hefyd moyn newid y lliw llenwi, y fill colour. So, let's newid hwnna. Pa lliw ydw i moyn? Gwyrdd y môr, sea green. Gwych. Okay. A hefyd fi'n mynd i dechrau llunio siap newydd. Fi moyn dechrau llenwi fan hyn. Gwych. A nawr, fi moyn creu sgwar newydd. Ond ni'n gwybod, fi'n gallu cymryd y cod yma, copi a gludo, mae'r 2 sgwar union yr un faint yn achos yma, a wedyn, just ar y diwedd, fi moyn, na ni, gorffen llenwi. So, os fi'n achub hwnna, let's gweld beth sy'n digwydd. Okay, so air a glas a coch a gwyrdd, gwych. So nawr ni wedi creu 2 sgwar. Dydyn ni ddim yn cysylltu o gwbl, a mae'r 2 a ochrau wahanol lliwiau a wedi llenwi yn wahanol lliwiau. Bam. Okay, nawr, be fi moyn i chi wneud, a sa'n mynd dangos i chi sut i wneud hyn, ond fi moyn i chi gweld os chi'n gallu tynnu llun o faner. Nawr,
Fi'n credu dylse hyn, mae rai rhain yn hawdd, mae rai bach fwy cymleth, okay? So mae baneri semaphore, maen nhw'n defnyddio er mwyn siarad allan y môr. Mae reina fi'n credu yn digon hawdd i chi, fi'n credu bydd hwnna'n okay. Mae rai baneri yn hawdd iawn i wneud. So banner Ffrainc ar Almaen yr enghraifft. Dylse hwnna fod yn digon hawdd i chi. Banner Lloegr a'r banner rasio, sy'n gwyn ac yn di a lot o sgwariau. Mae reina, mae eitha canolig, felly byddai'n cymryd bach o amser i chi gweithio mas. Banner Alban, mae fe'n edrych yn syml, ond mae fe'n lot fwy glymleth na fe'n edrych. A wrth gwrs wedyn, mae banner Cymru. Fi'n credu bod hwnna'n amhosib. Os ych chi moyn caisio banner Cymru, go for it. Bydd ni'n dwlu gweld be chi'n neud, a chi'n gallu danfon unrhyw beth ato ni, okay? Nawr fi'n credu, dyna diwedd yn sesiwn ni heddiw. Os ydych chi'n unrhyw cwestiynau eto, mae mwy o gwybodaeth ar ein gwefan, a chi gwastad yn gallu siarad gyda ni, okay? Mae lot fwy o pecynnau gweithgareddau er mwyn i chi wneud bach fwy o Python, okay? Diolch!